الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нижер бищун ракӀ хӀайранлъулеб жо буго, гӀисинал гӀолохъаби жодода Къуръан лъалел рихьараб заманаялъ. Щайин абунани, нижеего гъоб кватӀун гурони, гӀелмуги лъайги щунгутӀиялъ, СССР-алъул заманги букӀун, рахчун цӀалулеб заманги букӀун. Мунагьал чурав инсуца абулаан, пуланай гӀадан русулъиги йихьизеги гьаюн дой рагӀулила махраж лъалей гӀаданин абун. Гьанже доб махраж абулеб жо букӀана цо батӀаяб жо хӀисабалда. А дой гӀадан йикӀана нижехъа ГӀабдулхаликъин чиясухъ Къуръан цӀаларай гӀадан. Дов ГӀабдулхаликъ абулев чи вукӀана нижехъа Хъвартихьуниса СалихӀихъ Къуръан цӀаларав чи. Дов Хъвартихьуниса СалихӀ абулев чи, дов вукӀана махражалъул устар абизе бегьулев, гьединанго тӀарикъаталъул кӀудияв устарлъунги жив кколев вукӀарав, Турциялда жив вукъарав, цинги Миякьуса ГӀумар-хӀажиясухъ жив цӀаларав, ГӀумар Зияуддин ал-Кумашханави абун. Гьелъ доб махалъ, гьитӀинаб махалъ малъараб доб Къуръан 70 сон ун хадубги, нижер русулъ ругел херал гӀадамаз цӀалулеб Къуръанги ахӀулеб какги битӀун ахӀула. Додинаб жо букӀула фундаменталда лъураб жо. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул букӀи: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», абураб, нужер лъикӀав вугила Къуръанги лъазабурав, малъизеги малъарав. Жиб-жиб жоялъул буго беццулеб рахъги какулеб рахъги. Мисалалъе босани, гӀалимзабазул хӀакъалъулъ сордуйилан хиралъабазул хӀадисал рицизе бегьуларищха? Гъолдаго цадахъ букӀула нилъеца гъолъул адаб тараб махалъ рукӀулел жалги, заралалги. ХӀарамалъул хиралъи бицараб гӀоларо, хӀежалъул хиралъи бицараб гӀоларо, доб хӀежалда адаб тиял гьарунани, дора рукӀулел мунагьалги лъазе ккеларищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда Къуръан гьеб букӀи аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, тӀабигӀат. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, абураб ккола: «كان خلقه القرآن», аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, тӀабигӀат Къуръан букӀанин абун. Гьелъго хӀафизасухъ нилъ балагьараб заманаялъ, дов хӀафизас хӀаракат бахъизе ккола жив чӀагояв Къуръанлъун вукӀизе. Гурищха? ЧӀагояв Къуръанлъун вукӀизе. Ниж гьанир жанир рачӀулаго, цо кӀиго гӀолохъанав вас дандчӀвана нижеда гъува, хъахӀаб ретӀелги ретӀун, берцинаб исламалъул ретӀа-къаял. Дие гӀажаибаб рекӀее рохел бачӀана. Гурищха? Медицинаялъул жодорго ретӀа-къай букӀула, инженеразул жодорго ретӀа-къай букӀула, цинги политиказул жодорго ретӀа-къай букӀула, гьелъ нилъеда лъазе ккола гӀалимзабазулги гъозда рекъараб ретӀа-къай букӀулелъ. Нужеца хал гьабе, нилъеда цо строитель ватанани, хирургазул хъахӀал халгӀаталги ретӀун лъугьа стройкаялда, кигӀан доб сурукъ букӀулеб. Гьей, жиб-жиб жоялъул жинди-жиндир жо букӀула. Гьелъ гъол Къуръан хӀифз гьабурал лъимал рукӀа, цӀаларал чи рукӀа, гъозул насихӀат гъозие бугеб насихӀат буго, цӀаларал абулел рукӀа, нижеего батӀалъи гьечӀо, кӀванагӀан нилъ рукӀин нилъеца исламалъул берцинаб сурат бихьизабулелъул. Мисалалъе босани, цо-цоязда ккола галстукги бан, кепкаги лъун, нецца цо диналъул бицанани, ва гьебха светский обществоялда кутакалда асар гьабулеб жо. Амма дун гӀаксалда вуго гьелда. Щай вугев гӀаксалда? Щайгурелъидал, гъодина неца вагӀза гьабураб маха, я атеизмаялъул бицани, я либералазул бицани, я феминизмаялъул бицани, кинавго балагьарав чиясда ккезе буго, вот человек современный, поэтому у него такая развитие, гурищха? Амма исламалъул формаги ретӀун бицанани, вагь, гъоз абизе бу, нижедани ккун букӀана дов Ибну Халдун тӀукӀалъ тӀаде вахъиларевин абун, яги цоги-цоги исламалъул тарихалда рахъарал гӀалимзаби, цинги Хаварезми вукӀизе тегъов, цоги-цоги 100 батӀиял гъол ругел, цинги гъол тӀукӀалъ рахъиларин абун, вагь, жакъаги бугеб къагӀида, жакъаги бугеб куц бугебинха такъиябазда гъуркьи, чалмабазда гъуркьи гӀелмуйин абун. Элъ неца нужее цо мисал бачин. Интернеталда жаниб буго гъоб, Европарламенталда цеве кӀалъалев вуго Сириялъул цеве вукӀарав муфти, къан чалмаги ретӀун, гӀалимзабазул кӀудияб чухъаги. Гъос гъозие кьулеб лекция буго сагӀатгӀан заманалъул инсанияталдасан, щиб жо кколеб инсаният, анбиял-русулазул цель щиб букӀараб, Муса гӀалайгьиссаламасул, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул щиб букӀараб роль инсаният цӀуниялъулъ, жиб-жиб гъосул кӀалъаялда хадуб Европарламенталъ хъат чӀвалеб буго гъосие. КагӀанха гъоб берцинго букӀичӀеб къан чалмаги ретӀун халатги гъоб куцалъ кӀалъай гьабизе. Нилъеца гьабизе ккола доб революция ккун хадуб, бецӀал гӀадатал абун, цинги бецӀаб дин абун гӀадамазе ккезабураб психология хисизабизе ккола, нилъеца дозда малъун исламияб дин гьеб букӀи 14 векалъ цебего бецӀлъиялдаса нуралде рачизе жиб битӀараб дин. Ва гьеб дин букӀи инсанияталда гурхӀулеб дин, гьелъие пуланаб аят, пуланаб хӀадис. Ва гьеб букӀи дин, гӀалахалда чи вугунани, каки чуризе лъинги, гьев чиясе хӀарамаб гьабулеб дин, жинда аскӀов капурчиги вукӀун, нилъгун рагъда гьечӀев. Гьединанго гьвеги букӀун, нилъее зарал гьечӀеб, гьеб гьведеги кьечӀого гьекъезе, каки чуризе хӀарам гьабулеб дин. Ва гьеб дин букӀи халабун, вакъарав ягьудияв вугониги, бусурбанчиясе кваназе шаргӀалъ биччалареб дин, нилъеца гъодин баян гьабураб заманаялъ гӀадамал исламалде райчӀого рукӀинищ? Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо, вацал. Нилъее къварагӀун буго исламалдехун бугеб мекъияб бербалагьи битӀизабизе. Ще, цо заманиялъ халкъалъул берал гьаруна ахӀвалаллъун дурагьани руссарал, цинги дозда битӀараб нух бихьулар. Нилъеца гьабизе кколеб буго дол гьетӀарал берал ритӀизеги гьарун, игьдина сиратал мустакъималде тӀуцере нилъецаго руссизаризе, бусурбаба цӀар гуро нилъер гӀемерисеб, цинги хутӀулеб жуго гьечӀеб, ва гьединанго хадуб цогидазулги нилъеца буссизабизе. Гьелъие нилъеца гьаб гӀун бачӀулеб гӀелалда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола. ГӀун бачӀулеб гӀелалда тӀад. Нуца халабе, Кизилюрталдаса кӀварал рачӀула чанги умумул Гамидовалде лъималги рачун заниматься гьаризе. РачӀула гури? РачӀула. Жиги-жуги рикӀкӀадасаги рачӀула жиб-жиб къуйил гӀадинан. РачӀизе рес гьечӀес таксиги ккун, жиб-жиб къуйил лъимал рачизе ине такси букӀула ккулеб. Гьанже нилъехъ балагьараб заманиялъ нилъеца дунявияб цӀарудаде букӀине-букӀинареб лъалареб, вахъилищ гъосул вас чемпион, вахъиларевищ лъалареб, гъобщинаб жо хвезабулеб заманиялъ, якъинго нилъеда аварагасги абулеб бугеб, Къуръаналдаги бицулеб бугеб, Аллагьасул дин ккунани, дуниялалъул гӀиззатги, ахираталъул талихӀги, дуниялалъул талихӀги кинабго букӀунин абулеб диналдехун нилъер гьедигӀан бербала гьечӀого бейилищ? Неца гъо ще бицулеб? Неца гъо бицула ще, ниж гӀумру мадрасабахъги мутагӀиллъудаги арал чи рукӀи халабун, дир гӀумруялда жаниб неца чан дарс цӀалун батаниги мадрасабахъ, цо кӀиго-лъабго чагӀазул умумул рукӀана лъималазул цӀехолеб. ГьедигӀан бейилищха? Бегьуларелъидалха. Гъол умумузул гъират букӀизе ккеларищ, умумузул кӀвар, гьиммат букӀизе ккеларищ, Умумузул цӀех-рех букӀизе ккеларищ, ва учителасулги гъира бахъизе, гъосде ккечӀо вукӀизе, дун щиб гьабулев вугев, гьадагӀанго бижизего бижуларев, хур бекьулевищ дун вугев абун. Гъосулги гъира бахъизе ккеларищ? Нилъеда лъала цо лъикӀаб макъам бугунани, херасегицин букӀулеблъи кьурдизе. Гурищха? Гъозиеги макъам бачизе ккеларищха, кколеблъидалха? Гьелъ хьул буго хӀакъикъаталда нилъ ругеб балагьалдаса хвасарлъизе, нилъеца цо формальносталда течӀого диналда тӀаде хӀакъикъат халабун кӀвар кьелинав. ЛъикӀал чагӀазул рагӀи буго, диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат кӀварехъейилан. ЦохӀо сурат гье щиб кьелеб? Къадалда бахъулеб буго сурат цӀурахинкӀазул, гьанибехун бахъулеб буго цо бечедаб рукъ, дубехун бахъулеб буго цо хирияб машина, доб къадалда рахъарал суратаз дие жо кьезе бугеби? ГьечӀеблъидалха. ХӀакъикъаталда букӀизе ккеларищ доб? Нилъецаги гъоб исламияб диналъул сураталахъе щиб нилъе кьелеб, нилъеца гъоб хӀакъикъаталда нилъер гӀумруялда жаниб бищун кӀвар бугеб, нилъеда тӀаде рачӀулел вирусалги магӀнавиял, нилъеда тӀаде рачӀулел аллергиябиги нахъе чӀвазе, нилъеца гъоб бищун кӀвар бугеб квенлъун хӀалтӀизабулеб гьечӀони. Гурищ гьаб? Щиб кьелеб? Гьединанго цоги насихӀат буго Къуръан цинги цӀаларал лъималазе. Нижехъ цӀалулев вукӀарав цо мутагӀил вуго. Дос алхӀамалда жаниб микьго макъам гьабула досха, микьго макъамха. Неца досда абуна цӀагин, я дие диналъул вац, цо макъамал цӀализе бегьуларищ гьебинаб? Гурищха? Гьеб кӀванагӀан гъо Къуръан цӀаларав чи вукӀине ккола, цеве вахъулма жиндирго талант бихьизабулев гурухъ. Ще, какилъ эхетараб заманиялъ гъосда живгоги кӀочезе ккола, цогидабги кӀочезе ккола, гъов вукӀине ккола, какилъе жанивеги лъун, Къуръаналде жанивеги лъун, Аллагьасдехун хитӀаб гьабун кӀалъалев гӀадинан паналъараб хӀисабалда цо пана бачӀичӀонигиха. Гурищха? Цо цӀалго цӀа, цо юкьичӀониги, цо чи цо вукьулев хвел гьабулев гӀаги вукӀизе ккеларищха? Гъодин ккола гъов вукӀин, гьебмаха гъов чиясда нахъа ругел чиги рихьуларо, цогидабги рихьуларо, гьебмаха гъов цӀалулев Къуръаналъ асар гьабула нахъе хутӀулев асар. Амма гьечӀунани, гъоб нилъеца загьиралда гьабулеб Къуръаналъул берцинаб цӀали буго, цо загьиралда тӀад бахараб гӀадинасеб кьер, тӀоцебесеб цӀад барабго жиб чурун улеб жинда макияжин абулеб. Макияжин абулеб. Мисалалъе, асхӀабзабазул замане чанги Къуръан цӀалараб махалъ гӀадамал кӀутун кколел рукӀаралу, гъулел рукӀаралу, жакъа къуялъ вагӀза гьабулаго дунги кӀутулев гьечӀони, Къуръанги хӀадисги цӀалулаго, Къуръан цӀалулевги кӀутулев гьечӀунани, магӀуги чвахулев гьечӀони, нахъа ругез асар бачӀизе рес бугеби? ГьечӀелъидалха. Гьелъ гӀелму батӀалъи гьечӀо, Къуръан батӀалъи гьечӀо, кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца лъазе тӀалаб гьабулеблъун исламияб дин гьеб букӀи духовный жо. Духовный жо, щегъо бугеб, щегурелъидал Къуръаналда жаниб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исра-МигӀражалъул къуялъ Аллагьгун кӀалъазе араб махалъ, Къуръаналда жанибго Аллагьас рехсулеб буго суратун Нажмалда: «Ма казабал фуаду ма раа», гурищ бугеб? Ай, рекӀеда цевехун Аллагь чанго нуха вихьарав вукӀиналъ беразда Аллагь вихьидал, рахъ-мухъ гьечӀогоха, доб рекӀеца инкар кквечӀила, рекӀеца абунила гьадаб гьев вугин довинав. Гьелъ гъоб нилъ бусурбаби руго тӀоцебе рекӀелъан бахъизе кколич. Гьабулеб вагӀза букӀа, цӀалулеб Къуръан букӀа, нилъер гьечӀого букӀизе дов цо хӀакимасул ккараб цо къисаялда релълъун. Гьанже хун ана довха. Дов цо хӀакимзабазда цебе хӀалги щун кӀалъайдал, цо нилъерас абун бугоха доваса эбеде хӀакимлъун вугесха. Пуланавин абун буго, мун гьединан цӀа-цӀа хӀал щун кӀалъагейин, жив хӀинкъун вугин дуде инфаркт ккеялдасайилан. Дос абун буго, нилъерасдаха «не бойся, не бойся» илан абун буго, она отсюда, они отсюда илан. Гурищха? Гьелъ гъоб рекӀелъан бахъараб жоялъул асар батӀаяб букӀун. Сундулъго батӀалъи гьечӀо, гӀелмуялъулъ батӀалъи гьечӀо, нуца халабе, рекӀелъа гъов асар бахъун букӀичӀани, гъосщинал тӀухьдул гӀалимзабаз нахъе хъван тезе рукӀани? ЦохӀо Нававияс хъванщинаб тӀехьалъухъ балай. Нецца гӀемер бицараб бугониги, ФатхӀул Исламалъул учительзабаз бицулан, Усулу Сарахси абулеб чанго томалъул тӀехь, гьеб бугила ал-Имаму Сарахсияс жиндир заманиялъ вукӀарав ханас гъуялъул жану тӀамураб маха, досие данде ккечӀеб хӀукму кьечӀогойин абун, гъуялда сверухъ мутагӀилзабиги ракӀарун, гъуялда жанивги гъос абу абураб жо хъвараб тӀехь. Щибго цадахъ гьечӀев чиясха. Дос абу абураб жо, пулана тӀехьалда, пулана тӀехьалда, пулана тӀехьалда дуре балани хӀарп камичӀого бугила гъох. ХӀарп камичӀого. Гьиммат букӀичӀани, дол мутагӀилзабиги гъуялда сверухъ ракӀариланищ? Гьиммат букӀичӀани, гъуялъул жанивги гъосги гъовщинаб жо бициланищ? Гьелъ гьиммат къварагӀула, Къуръан цӀализеги гьиммат къварагӀула, лъазабизеги кӀвар къварагӀула, хасго лъазабун хадуб гъолда тӀадчӀезе къварагӀула бихьинчихъ, гӀелмуялъеги батӀалъи гьечӀо. Дида лъала чанго цӀаларав чи гӀелмуялъул вершиналде щварав бурхалъуда жакъа къуялъ жив щибго лъаларев жагьиллъуде ккун вугев. Буйнакскалда вукӀана цо цӀаларав чи дов заманиялъго цересел гӀалимзабазухъ цӀаларав. Абула, Буйнакскаялъул дов замания, коммунистазул заманиялъ машгиталъул имамзабазгицин досухъе ритӀуланила суал цӀехезе чи. Суал цӀехезе чи. Досул вас хадувехун цӀалулаго цоги цӀаларасухъ. Дов цӀал досда гӀелму малъулес абун буго гьаб тӀехьилха, Мухтасар Тайсирха рукъуб иссухъа щейин дарс бусулареб абун. Дов васас абунин бицулан, иссуда кӀучун бугин гъобинавха. Гьелъ Къуръанги кӀучула. Нужеда лъай, Къуръан цӀалана, хӀифз гьабуна, гьанже хӀафизин абун веццавекъана, минбаралде вахизавуна, цинги цо бечедас машина кьуна, цоги бечедас пуланав гьавуна, ахиралда ана, ахиралда цо кӀиго-лъабго сона бизнесалъги заниматься гьавун, кинавги кӀучун вуго хӀехь гӀадинах. ХӀехь гӀадинах, гьединал хӀухьдул гӀемерало. ГӀелмуялъулъги батӀалъи гьечӀо, гӀелмуялъулъги. ГӀелмуялда тӀадчӀезе ккола. Гурищха? Неца нудлъ абуна. Нудлъ абуна гъо Ибрагьим АхӀмад аз-Зубайджи абулев гурищ гули, Йеменалъул гӀалимчи. Цинги цевехун дандчӀван лъалев вукӀиялъ махсар абун неца гъосдаха, мун щейила вихьуларев жуйлан гъос дида лъабгоги сон анила кӀиясулго дандчӀвачӀо. Неца гъосда абуна, ниж гӀемер дурани хьвадаризе букьуларел чи ругин. Щейин, нецаго мутагӀилзабаз абуланин кидаго цӀаларав чиясул кӀиго жо букӀизе кколин: кӀудияб бетӀерги кӀудияб задницаги. Гьаб бетӀерни лъалин ургъизе, гьаб гӀаги щейинав. Неца абуни гъозда дуре гьанире теречӀого рукӀизе. Чанги цӀаларав чи вуго, хӀафиз вуго, машинаялъ хвезавурухъ. Заман ккула цени жо, гьелъ хъвана неца тӀехь заманаялъул къиммат абун. Бищун гӀемераб заман хвезабулел чи Дагъистаналъул гӀалимзаби ру дида церех. Бищун гӀемерха. Бищун гӀемер. Нилъер зенгъо букӀилищха? Заман хвезабулев чих. Кин букӀулев заман цӀаларав чиясул расги къваралечӀва дуванивги сорун инех. Ва тӀехьги хъвалеб бугунани, лъималазда жуги малъулеб бугунани, жиндирго вирдалги гьарулев вугунани, интернеталда страницаги бугунани, суал-жавабазе балагьун жиндирго пикраба суал кьун, жаваб кьун гуроха, гьадин кколайниги абун. ТӀухьун акълавиги хал гьарулгун гьев чиясе 24 сагӀат гӀолеби? Кидавцин гӀолар. Айман Сувейдица абулев. Айман Сувейдица Икъра каналалда 10 сон бана гьел чагӀаз жиб-жиб къуй радарадал Къуръан цӀалулев. Гъос абун, сверухъ ругел гъосул мутагӀилзабаз цӀалун, 10 сонги ун хадуб, гъозул гъоб лъугӀиялъул цо данделъи гьабулаго, гъоз абулеб буго, жодода тӀоцебесеб къоялъ абун букӀаранил 10 соналъ гӀодокӀизе ругин саб столалда нахъа абун жодоца абулеанила, ла настатӀигӀу, кӀоларин абухъ. Гъов живго Айман Сувейдица бицунеб буго, Аллагь жиндир гӀумруялда баракат лъеги, жинцайила 40 сон банила МухӀиддин Курдиясда аскӀоб, 40 сон мутагӀиллъун. 40 сонха. МухӀиддин Курдияс, Шамалъул берарав гӀалимчи, хъулаг велъанхъилаго вугев жаназаялъул сурат. Аллагь даража тӀадегӀан гьабеги, жиндир нилъее баракатги камугеги гьезулъ. 98 сун базегӀан тадрис гьабунила гъос. 98 сун базегӀанха. Жинца гӀажен лъабулел заман гӀадада хвезабулел чагӀазда жиндие жеги заман гӀечӀин абулеб бугосха. Жиндие заман гӀула, лъие хӀалтӀи абуларев чияс. БукӀарагӀан букӀула гъосул заман хваризабизеха. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги нилъеца заманиялдасан пайда бусизе, лъай тӀалаб гьабизе. Лъай тӀалаб гьабизе, лъаялъулъ бащалъулеб жо щибго букӀуларо. Дов Айман Сувайдица абулеб буго цоги, цо мискинав чи вукӀанила Египеталда. Дос жиндехун зигарди гьабидал, мискинав вугин абун жинца досда абунила, Аллагьасул калам лъазабейин абун. Дов лъазабураб махалъ имгӀалас, ресалда вуго имгӀалас тӀубараб, цинги домалъул цо этаж кьун бугила гъосие Къуръан малъизе, лъималазда цоги этаж гъосие жиндиеги лъималазе. Гъосиеги жиндиеги лъималазе. Гьелъ гӀелмуялдаги диналдаги жанив вуго чи ризкъиялдаги щакдаризе бегьуларо. Дир гӀурмуялда жанив дие замги щвечӀо, кабинетги щвечӀо. Харжги дир букӀичӀо. Дудах. Цо щун, цо щвечӀого. Амма жеги Аллагьас лъикӀ гурони квешги течӀо. Гурищха? Бикьулев дун вуго, кьулев Аллагь вуго. Аллагьас цинги Къуръаналда рехсухъе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалдаги рехсухъе, Аллагь кьулев вугила, жив бикьулев вугин абун. Гурищха? Гьасул рекӀеде илгьам гьабун, досул рекӀеде илгьам гьабун, гъосул рекӀеде илгьам гьабун, гьединан Аллагьасул тасарруф букӀула гьаб ракьалда жаниб. Гурищха? Бихьулесда жиб бихьулеб, бихьуларесда жиб бихьулареб. Аллагьас нилъ гьеб бихьулездасан гьареги. Ва гьазул умумузеги Аллагьас тавфикъ кьеги, цӀалун лъугӀараб махаги гьазда хадур чӀезе, гьаз жодор направление цоги рахъалде бусичӀого букӀизе. Аллагьас гьадинан даимго хутӀаги нуж, цинги ха конкурсал гьарулел, цинги гӀелму бугел, гӀамал бугел, Къуръан хӀифз гьабун лъалеб гӀел гӀун бачӀизабулел, жакъасеб нилъее къварагӀараб жо гьеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.